Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot Tête à Tête. Toulezan, le 26 Zen, Sesel i zwenn larestan lemonn dan lalit kont labi drog e trafik ilegal, en lager ki bokou pou dir pa'n abouti. Ozordi nou fer lepwen lo sa size, ki zistans nou ete e ki bann defi ki reste. I fer mwan en tre gran plezir dan Tête à Tête pour mwan akeyir Sekreter Prensipal pour Lasante, sa i Dokter Bernard Valentin ki zwenn nou pour koz lo sa size. Dokter Valentin, bonswar e byenveni dan lemisyon. Bonswar, mersi bokou pour envit Minister Lasante dan sa progranm pour dir son de pti mo lo sa size drog. Mersi. Zisteman, en size ki reste pertinan, nou pou dir, i en vye lalit, en vye lager kont drog. E si nou pou ekout leko deor, se ki en lalit nasyonal kont labi sibstans Sesel in fail. Ki ou komanter? Well, nou komanter se ki nou Minister Lasante e nou get sa problenm lo son laspe lasante medikal. E mon pran sa dernyen 5 an. Si ou get sa dernyen 5 an, i annan sa progranm metadone ki'n konmanse avek en bi spesifik pour adres labi leroin dan nou pei. E tou dimoun i aksepte, malgre ki i annan bann detrakter, tou dimoun i aksepte ki sa progranm in anmenn bokou benefis pour lasosyete. E ki kalite benefis nou'n vwar nou? Nou'n vwar, par egzanp, ki bann dimoun ki pran drog, eroin, atraver lavenn, ki lontan ti pe ganny en kantite lenfeksyon, akoz in annan sa progranm metadone, sa bann lenfeksyon in desann konsiderableman. Nou napa otan dimoun ki pe ganny HIV, ki pe ganny hepatitis C, ki pe ganny bann lenfeksyon koumsa parey avan. Nou pe osi annan mwens bann lenfeksyon leker ki fini dan ICU akoz sa progranm, akoz zot pa pe pike otan ki avan. Nou pe osi ganny en kantite dimoun ki ozordi, akoz i annan sa progranm metadone, zot kapab fonksyonnen en pe pli byen dan lasosyete, zot kapab ale bomaten al travay, akoz sa metadone i stabiliz zot. E letan zot kapab travay koumsa, zot kapab sonny zot fanmir, etsetera. I annan tou sa bann benefis, e menm si nou tande konmela i annan en pe kas lakaz, vole, etsetera, nou konnen, e bann dimoun ki dan sistenm legal i dir nou, sa ki nou apel bann krim akizisyon in desann depi lentrodiksyon progranm metadone dan nou pei. Alors, nou bezwen dir alors pour dir lo sa kote in en sikse. Me nou konnen pour dir i still annan drog dan nou pei, i still annan supply, e nou bezwen adres sa size supply. E osi nou bezwen fer bokou plis progranm prevansyon pour fer ki napa, well, i annan mwens dimoun e mwens dimoun toultan ki konmans konsonm drog e ki fini avek en adiksyon ki apre nou bezwen fer fas avek. Ou'n dir en keksoz tre enteresan, pwennvi medikal. Ou'n donn ou larepons lo sa lapros, me selman largiman se ki metadone i soutir droger. Progranm metadone 5 an pase in vini, parey ou'n dir, pa neseserman in ganny byen resevwar par lapopilasyon, byen konpran par lapopilasyon. Bon, les mwan dir ou pour dir metadone ozordi i ganny konsidere par Lorganizasyon Mondyal pour Lasante konman en latizann esansyel. Dan sa lalis latizann esansyel, kot i annan latizann tansyon, i annan latizann dyabet, i annan tou sort kalite latizann ki Lorganizasyon Mondyal i konsider konman esansyel, i osi annan metadone. E i osi annan bann lezot latizann parey metadone ki nou servi dan tretman sa problenm adiksyon avek eroin. Donk, nou krwar pour dir nou bezwen adres sa problenm adiksyon e nou bezwen adres sa problenm adiksyon avek eroin. E ozordi, mwayen ki annan pour nou fer sa, enn, se prevansyon, parey nou'n dir, nou bezwen fer sa prevansyon. Nou bezwen fer sa ki nou apel tretman kognitif e konportmantal, sa bann tretman en pe psikolozik ek sa, me nou bezwen fer osi tretman avek medikaman. Akoz tousala se bann zouti dan sa lalit ki nou bezwen servi konman en sistenm lasante. Nou pa kapab servi zis enn, akoz zis enn pa pou marse. Nou bezwen servi tousala ansanm, akoz tousala i form par sa bann zouti ki nou annan pour adres sa problenm adiksyon avek eroin. Fodre nou fer kler selman pour dir, fodre nou konpran sa problenm adiksyon. Ozordi, adiksyon i ganny konsidere konman en maladi. I en maladi, i en maladi laservel e i en maladi kronik. E petet nou devret esey konpran osi ki mannyer sa maladi kronik i provyen. Nou annan nou serten sibstans ki nou apel bann sibstans psikoaktiv. Donk, en dimoun ki pran en sibstans psikoaktiv, sa sibstans dan son lekor, dan son laservel, i sanz serten sirkwi dan son laservel. I sanz son sirkwi rekonpans, i sanz son sirkwi kontrol, i sanz son sirkwi motivasyon, i sanz son sirkwi laprantisaz. E letan sa in sanze, i difisil pour rearanze. Donk, en dimoun ki pran bann sibstans psikoaktiv dan serten ka, oubyen menm en dimoun ki annan en pratik ki adiktiv, tou sa bann sirkwi i sanze. E letan bann sirkwi dan son laservel in sanze, i santi li sa bezwen ki i pa kapab kontrole pour li toultan al rod sa sibstans. E i toultan al rod sa sibstans, menm si i annan konsekans negativ lo li, i pa kapab kontrole. Donk sa se an gro problenm adiksyon. I en problenm ki arive akoz serten sirkwi dan laservel en dimoun in sanze akoz litilizasyon sa sibstans psikoaktiv oubyen dan lot sirkonstans akoz in adopte en pratik, en behavior adiktiv. Now, prezan, nou a demann nou lekor, akoz ki en dimoun i end up Mon ti pe al zisteman dan sa laliny, akoz ou pe dir i parey dyabet, i parey tansyon, i pe ganny trete parey, me selman i difisil pour dimoun senpatize letan pour dir ou'n volonterman al met ou lekor ladan, konpran tou keksoz ki pe arive avek ou, ou menm ou ki'n met problenm lo ou lekor, konmsi adiksyon finalman. Wi, wi. Fodre nou kontinyen esey konpran sa problenm adiksyon. Adiksyon, OK, en dimoun i fer serten konportman ki donn li en serten maladi. Me i annan kantite maladi dan liv medikal ki bann maladi konportman. Par egzanp, nou dir letan en dimoun i ganny dyabet. Akoz i ganny dyabet? Akoz petet in manz bann manze ki pa rekomande. Sa i en konportman sa. Me letan en dimoun i ganny dyabet akoz i pa'n manz bann manze ki pa rekomande, nou tret li. Nou tret li, nou pa ziz li, nou tret sa problenm ki i vin avek. Selman i pa vin kas ou lakaz. Wi. Kekfwa dimoun i senpatiz mwan. Me selman sa i en lot largiman. Sa i en lot largiman. Akoz nou pe dir pour dir adiksyon i en problenm laservel, e nou eksplike akoz i annan sa craving, sa bezwen ki ou pa kapab kontrole pour pran sa sibstans, e se pour sa rezon ki sa dimoun i fer tou fason pour li ganny sa sibstans, pour li kapab kontrol sa craving, e osi annan de ler pour li kapab kontrol son bann sentonm sevraz ki i gannyen. Now, ou bezwen kontrole sa, ou bezwen, konman en sistenm lasante, ou bezwen kontrole la. Si mon pa kontrole, konman sistenm lasante, sa problenm pou perpetye. Sa dimoun pou kontinyen kas lakaz, etsetera, etsetera. So, ki mannyer nou kapab fer pour nou anpes li kas lakaz? Nou bezwen donn li led. Nou bezwen donn li led, swa nou donn li bann led medikamantal, savedir latizann, savedir metadonn, ouswa nou fer bann tretman sikolozik, sa ki nou apel bann tretman kognitiv e konportmantal. I pe fer sa ansanm. Nou pe fer tousala, nou pe fer tousala, e nou bezwen fer tousala ansanm. E byensir, menm avan ki ariv dan adiksyon, parey nou'n dir avan, nou bezwen fer sa travay prevansyon ki nou osi pe fer avek manrmay lekol, nou pe fer osi dan fanmir, etsetera, etsetera. Me selman tousala la, i en lager konmsi ki nou bezwen nou tou ansanm, sosyete, fer li ansanm. En lager antoure. Prevansyon. I annan kantite akter dan lasosyete ki bezwen donn en koudmen fer sa prevansyon. E mwan toultan mon dir ozordi, mon kontan ki i annan bokou lezot departman gouvernman ki pe donn lanmen avek zot bann progranm pour fer prevansyon. Mon konnen Minister Lafanmir, Departman Lafanmir pe fer serten travay. Zot pa pe ni mansyonn drog oubyen adiksyon, me sa bann travay ki zot pe fer pour konsolid lafanmir isi Sesel, i pou annan en reperkisyon pozitiv lo lalit kont drog. Sa ki Minister Gouvernman Lokal pe fer, li osi i pou annan en reperkisyon pozitiv lo lalit kont drog. Sa ki Minister Sports pe fer, li osi i pou annan en reperkisyon pozitiv. Donk nou bezwen get li dan sa fason, fer sa lager antoure pour fer dabor sa prevansyon, pour anpese ki dimoun i konmans drog an menm tan. Me si en dimoun in arive dan drog, in ganny sa problenm adiksyon, ki nou dir i en maladi, nou Minister Lasante nou bezwen antre san zizman pour donn sa tretman. Nou, nou pa kapab fer zizman, nou. Nou pa kapab fer zizman ni letan dimoun i ganny lezot maladi mantal, ni letan lezot dimoun i ganny lezot maladi fizik, dyabet, etsetera. Nou bezwen donn sa lasistans konman bann profesyonnel osi byen ki nou kapab, san zizman, zanmen zizman. OK. Si sa lager antoure, koup supply pa kot ou, koup supply pour en lot departman. Dokter Valentin, si nou pou koz lo pli boner ou'n mansyonn, letan nou pe get kantite dimoun ki'n ganny enfekte, ki zot in vwar pandan sa 5 an, in annan en amelyorasyon lo sa kote. Letan ti annan letid an 2017, nou ti pe koz ant 5 a 6 mil dimoun dan popilasyon, 94 mil sa letan ki ti adikt ladan, si lamazorite bann zonm, lo eroin. Si nou pou met li an term sif la, 2022, ki mannyer nou ete? Nou pa ankor fer en nouvo letid pour nou konnen. Sa ki nou konnen, nou konn apepre konbyen dimoun ki pe frekant nou servis. Konbyen apepre? Ozordi nou annan, i varye tanzantan, akoz i annan dimoun ki ale vini, me selman nou annan apepre 2300 a 2500 dimoun ki lo sa progranm metadone ba sey, low threshold, ki nou annan. Nou annan osi apepre en 200 dimoun ki pe pran diferan prodwi pour zot detox konpletman, 200 dimoun apepre. E nou osi annan apepre en 250 dimoun ki nou pe ede pour sorti lo lalkol konpletman. Donk, nou pa deal ek zis problenm drog. OK. Ozordi nou pe koz bann drog ilegal, me i osi annan problenm adiksyon Sesel avek bann sibstans legal. Parey adiksyon avek sigaret, taba, etsetera. Parey adiksyon avek lalkol, ki bann sibstans legal, me zot osi, zot fer adiksyon. E sa bann adiksyon avek sa bann sibstans, i menm dezord dan ou laservel ki sa dezord ki drog i koze. E sa tretman la, sa tretman metadone pour sa bann pasyan regilye, i pour lavi? Bon, parey nou dir, en maladi kronik, e en maladi kronik i pour lavi. OK? Enn fwa ki ou en adikt, ou pou adikt pour lavi, sort of. I annan dimoun ki reisi sorti lo en sibstans adiktiv. I kapab sorti pour en an, me i toultan dan sa danze ki i retonbe, i resite, i relapse. E sa problenm i rekomanse. Donk, i annan dimoun ki pa'n pran sibstans pour en bon pe letan, menm 5 an, menm anler 10 an, e si i reantre an kontak avek sa sibstans, i kapab relapse e sa zafer i komanse. Donk nou, nou dir pour dir adiksyon en maladi kronik, menm si ou'n kapab detox e ou'n kapab esey evite pran sa sibstans pour en pe letan, i toultan annan danze ki ou retonbe. Donk nou, konman en servis, nou bezwen, otan ki posib, kontinyen donn sa sipor pour ki sa dimoun pa tonbe. Donk, letan ou get nou progranm metadone ozordi, parey mon pe dir ou, i annan sa de trwa dimoun, apepre 200, 200 e kek, 250, ki pe eseye pour sorti net, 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 nou pe donn zot sa sipor. Nou konnen ki ladan i pou annan ki pou reisi, me i annan osi kekfwa i pou reisi en pe letan, apre i pou retonbe. Me retonbe dan tretman adiksyon, i pa en failure. I pa ganny konsidere konman en failure. Akoz? I ganny konsidere konman en letap. OK. I ganny konsidere konman en letap. E si en dimoun i retonbe, ou bezwen kontinyen donn li sa sipor pour ki i kapab resorti ankor. Lefe ki ou pe met lanfaz lo, ou konnen i en maladi kronik, savedir sa largiman deor ki mon konnen tanzantan dimoun i dir sa, fer zot peye pour zot tretman. Ki pozisyon Minister Lasante? Well, parey mon'n dir avan, metadone ozordi i lo lalis tretman esansyel ki WHO in fer sorti. E nou pa pe fer dimoun peye zeneralman pour sa bann tretman ki nou donnen, pour sa bann tretman ki lo lalis esansyel. Apard sa 25 roupi preskripsyon. Non, si largiman se ki zot osi bezwen pey pour sa 25 roupi preskripsyon ki nou, nou peye letan nou al rod nou latizann etcetera, mon pou dir non, akoz pour bann maladi kronik, napa prescription fee. Napa prescription fee pour latizann dyabet, napa prescription fee pour okenn maladi kronik. OK. Mon konnen ou'n dir ki tou minister, parski tou lazans pe lager antoure, sakenn pe fer son pti bout zisteman pour fer sir ki dimoun i konsyan lenpak, danze drog. Me selman parey nou pou donn legzanp, ou konnen COVID-19, tou dimoun ti konpran li, akoz ti annan bokou tapaz, la ou leve, ou tann COVID-19, ou al dormi, ou tann sanmenm. Me i pa neseserman leka pour drog an se moman e ki kanpanny pa vizib. Wi. Ou krwar i zistifye sa largiman? Wi, dan serten sans, wi, akoz dan sa dernyen 2 an, preski tou nou kanpanny pa'n vizib. Akoz COVID in anvair tou zafer. E menm nou annan kantite bann staff ki'n bezwen redeplwaye, etcetera, pour adres tou sa bann sitiasyon ki ti annan avek COVID. Wi, in annan en pti pe, si ou le, sa sitiasyon kot COVID in anvair tou bann airwaves, etcetera, etcetera, e ou pa'n tann koze ditou lo drog, ou pa'n tann koze tro bokou osi lo lalkol. Me selman nou pe revini la avek bann progranm, e osi pandan ki ou pa ti pe tann nanryen, ti pe annan bann progranm ki ti pe pran plas in the background, san ki nou ti fer tro, tro tapaz. Par egzanp, nou bann dimoun ki dan sa progranm prevansyon ek ledikasyon, zot ti touzour pe travay. En progranm ki marse, ou santi annan lefe, oubyen nou devret revwar nou lapros? Non, tou keksoz nou bezwen revwar toultan. Tou keksoz ki nou fer, kot nou ete la ki nou devret pe revwar. Nou bezwen revwar toultan. Nou bezwen kontinyen otan ki nou kapab build sa rezilyans dan nou popilasyon pour zot kapab dir non, pour zot kapab pa antre dan drog ditou. E sa, i annan kantite stratezi ki nou kapab adopte, e i annan sa bann stratezi ki ganny teste e prouve. Donk nou pe fer osi en kantite training right now, nou. I annan en kantite training ki pe fer pour nou bann staff kapab adopte bann pratik prevansyon ki'n ganny teste e ki nou konnen i annan levidans ki i marse. Dan dernyen mwan ki pase osi, dan dernyen mwan ki'n pase, nou'n fer lantrennman isi Sesel. I annan dimoun ki'n vini deor pour fer lantrennman pour nou staff, pour zot kapab mye fer bann progranm tretman, bann progranm prevansyon. Nou'n osi annan nou bann staff ki'n al aletranze pour esanze avek bann dimoun dan bann konferans pour vwar ki zot pe fer, kote zot pe reisi, kote zot pa pe reisi, e zot retournen avek tou sa bann leksperyans pour nou kapab met dan nou bann progranm. Ou annan ase larzan? Nou napa ase larzan, nou napa ase dimoun. Sirtou dimoun. Ou konnen, tretman adiksyon, i demann en serten nivo dimoun spesyalize. Bann dimoun ki konpran sa problenm adiksyon, e bann dimoun osi ki konpran lasante mantal zeneralman. Akoz preski tou dimoun ki addict avek drog, osi menm anler addict avek lalkol, preski tou dimoun i annan en lot problenm mantal ki asosye avek sa adiksyon, oubyen ler sa adiksyon li menm i donn li serten problenm mantal ki fodre nou adrese. Par egzanp, mon kapab donn ou sa lyen ant depresyon ek adiksyon. I annan dimoun ki deprimen, sa i en maladi mantal, depresyon. E akoz sa depresyon, li menm i al sey rod en drog, etcetera, pour swadizan sonny son depresyon, e i end up addict. E lot kote osi, i vre, i annan dimoun ki pran drog, e enn bann konplikasyon drog, se koz adiksyon. Enn bann konplikasyon drog, se koz depresyon. Depresyon. So, en dimoun i pran drog, i ti byen li, i pran drog, i konsonm drog, epi i end up avek en depresyon, anler i end up avek menm maladi pli grav ki depresyon, paranoia, delir, skizofreni, etcetera, etcetera. Donk nou bezwen tou sa bann spesyalis ki konpran lasante mantal, ki konpran adiksyon e ki konpran sikolozi menm. Nou bezwen sikolog osi pour adres sa problenm drog. Donk tou sa bann spesyalis nou bezwen dan nou servis tretman adiksyon, me nou pa neseserman annan tou sa la. Donk nou pe eseye pour donn training, pour donn training lo counselling, nou bann staff, etcetera, etcetera. Me i pran en pe letan avan nou ganny otan dimoun spesyalize dan sa domenn pour nou kapab fer tou sa ki nou ti anvi fer dan domenn tretman adiksyon isi dan nou pei. E sa, mete, si nou pe endirekteman konmsi admet pour dir, ou konnen, napa en sistenm foolproof pour anpes, i toultan annan supply drog, i toultan antre, so napa en sistenm foolproof, ou pou lans lapel pour ganny plis larzan ou, akoz ou pou toultan pe annan dimoun, si ou prevansyon pa marse, i annan detrwa ki pou pas dan crack parey nou dir, ou pou toultan bezwen larzan, ou pou fer lapel pour ganny plis larzan? Well, toultan nou fer lapel pour plis larzan pour tou nou bann program. Pei konsyan pour dir sa i en. Toultan nou fer lapel pour plis larzan pour tou nou bann program lasante. E nou, nou pe dir toultan osi, i pli bon ki nou envestir dan prevansyon ki nou envestir toultan dan tretman, etcetera, etcetera. OK. E sa i pa aplik zis pour drog sa. I aplik preski pour tou maladi ki nou deal avek dan Sesel. Si nou adres prevansyon pli byen, nou pou annan mwens pour fer lo kote tretman. Selman la ou pe vwar sa arive dan sa prosen 5 an, dan sa prosen 10 an? Non, i bezwen arive, i bezwen arive. I bezwen arive, me selman letan nou dir envestir dan prevansyon, i osi envestir dan ranforsi bann striktir sosyal, etcetera, akoz sa osi i prevansyon. Envestir dan donn bann zenn dan distrik keksoz pour fer, etcetera, etcetera. Donk zot ava okipe, zot pa ava bezwen war sa nesesite pour al dan drog. Sa osi i en program prevansyon. Donk, epi i annan osi sa ledikasyon ki ou pou fer, pour fer en dimoun konnen kisisa adiksyon, ki mannyer i vini, etcetera, etcetera, e ki mannyer petet pour anpes ou tonm dan sa pyez. Dokter, i annan lalwa Misuse of Drugs Act, MODA, i an fors depi 2016, me pa selman, pa son lenplimantasyon an antye, sirtou an sa ki konsern, i annan regilasyon litilizasyon kanabis pour rezon medisinal. Deor la, an se moman, nou konnen i annan en kanpanny entans ki pe promouvwar kanabis konman en drog rekreasyonnel. Ki reaksyon Minister Lasante? Bon, mon pa pou dir neseserman reaksyon Minister Lasante, me mon a koz plito lo ki lasyans i dir obzektivman lo sa size. Donk, nou annan sa problenm, nou annan sa deba ozordi, en deba legalize oubyen pa legalize. Donk, si nou tir tou pasyon, tou lemosyon dan sa deba, nou get li en pti pe lozikman, petet nou ava ariv pli vit lo en larepons. So, nou annan de swa ozordi, non. Swa nou legalize, swa nou pa legalize. Donk, si nou pa legalize, ki pou arive? Sitiasyon i reste plizoumwen parey i ete ozordi. Dimoun i deza pe servi. Dimoun ki servi, i servi, whatever, mon pa konnen ki mannyer zot fer, selman zot servi. Si nou legalize, ki pou arive? Kanabis, son litilizasyon pou legal, e imedyatman i pou vin en biznes. Dimoun pou fer biznes kanabis, pou annan kanabis ki vann. E ki bi tou biznes? Tou biznes ki egziste, zot bi se maksimiz profi. E ki mannyer, fer larzan. Fer larzan. E ki mannyer ou fer larzan? Maksimiz profi. Ou fer piblisite. Ou fer piblisite pour ki i annan plis e plis dimoun ki servi ou prodwi. Donk, nou konnen ki si nou legalize, i pou annan biznes ki ganny forme, sa bann biznes pou bezwen fer piblisite pour zot prodwi, pour ki zot ganny maksimonm dimoun servi zot prodwi. Alors, nou pou ganny otomatikman bokou plis dimoun ki pe servi kanabis ki ozordi. E en kantite sa bann dimoun, i pou bann zenn. Bann zenn kekfwa par lao 18 an, ant 18 an ek 30 an, e osi kekfwa bann zenn anba 18 an. I pou inevitab akoz i pou dan sosyete an antye. Nou konnen nou, lo kote syantifik, ki laservel en zenn pa fini devlope ziska 25 an. So, tou sa bann zenn adilt ki akoz piblisite pe prezan pran kanabis, pou a risk tou sort kalite konplikasyon akoz sa litilizasyon kanabis avan 25 an, kot zot lespri, zot lanmwel, zot laservel pa ankor fini devlope. Zot pou ganny tou sort konplikasyon e i annan levidans ki i annan konplikasyon ki ou gannyen akoz litilizasyon kanabis, letan ou servel pa ankor fini devlope. I osi annan sa risk aksidan trafik. Zot dir, lasyans i dir, letan en dimoun i servi lalkol e an menm tan i servi kanabis, risk pour li ganny en aksidan lo semen i ogmante par 29%. 29%. So nou ekspekte ki si nou pe annan plis zenn pe servi kanabis, pe servi lalkol an menm tan, pe dray an menm tan, nou annan en posibilite ki nou bann aksidan lo semen pou ogmante akoz sa risk ogmante letan ou konbin sa de sibstans. I osi annan en zafer ki apel kanabis sentetik. Kanabis sentetik, i pa sorti dan en plant li. I fer dan en laboratwar, me i bokou, bokou, bokou pli pwisan ki en kanabis ki sorti dan en plant. E ou pa kapab fer en distenksyon letan melanze sa de zafer, lekel ki sentetik, lekel ki natirel. E en dimoun ki anvi fer larzan, li pou fer sa melanz. E ou pa pou ni kapab fer sa kontrol lekel ki natirel, lekel ki sentetik, akoz nou napa mwayen isi Sesel pour fer sa tes, pour gete kwa ki enn, kwa ki lot. OK. Nou pa pou kapab al definitivman envestir dan sa bann zafer. I osi annan en lot zafer ki en plant kanabis. Pa tou plant kanabis ki parey. I annan plant kanabis ki annan en kantite THC. I annan plant kanabis ki annan en pti git THC. Mazinen si nou annan dan nou pei, nou'n legalize, e nou pe annan dan nou pei kanabis 20%, 25% THC. E nou, nou pa kapab determinen ki son poursantaz. Laswis, par egzanp, zot dir, zot pa legalize kanabis, zot reglemante. Savedir tou bann kanabis ki par lao 1% THC pa ganny allowed dan zot sistenm, menm si zot in swadizan fer en serten degre legalizasyon. Donk nou, nou napa posibilite pour fer sa distenksyon ki kantite THC i annan oubyen napa dan en plant kanabis ki pe sirkile lo nou marse nasyonal, akoz nou napa sa mwayen. Epi i annan en lot zafer ki zot dir, zot dir nou pou ganny larzan taks avek kanabis. Mwan mon demande, ozordi nou annan sigaret, nou annan lalkol, nou pe ganny larzan taks. Dimoun pa konnen. Me selman sa larzan taks ki nou gannyen avek sigaret oubyen avek lalkol, pa en kar pour rezoud tou sa bann problenm lasante ki sigaret ek lalkol i koze. Donk, nou, nou dir, OK, ozordi nou dan sa sitiasyon, eski nou pou legaliz kanabis pour met ankor plis problenm lo nou zanfan, lo nou zenn, lo nou sosyete, avek tou sa problenm ki nou annan pour deal avek? Eski nou le anmenn plis ankor problenm pour nou deal avek? Mon pa krwar a se moman i en bon lide. OK, me selman sa, i pa vedir ki serten largiman ki sa bann dimoun ki pe, kanabis in prouve, i annan levidans syantifik ki annan serten maladi ki kapab sonnyen. I vre. Par egzanp, i annan bebe louka, epilepsi, bebe louka dan pti marmay, in prouve ki kanabis i kapab sonnyen. Me selman sa i fer dan en konteks medikal. Se en dokter ki'n train, ki prescribe sa. Pa nenport dimoun ki dir, a, ou ganny bebe louka, par egzanp, mwan, mon a sonny ou ek kanabis, ou konpran mwan? So, i annan tousala ki nou bezwen konsidere, e zeneralman, bann dimoun ki konpran byen sa problenm adiksyon e kanabis, isi Sesel, i dir isi Sesel ozordi, i pa en bon lide pour legaliz kanabis. Dokter, mon krwar ou'n kit nou avek en food for thought, parey nou dir, en tre bon refleksyon lo sa size drog. Mersi byen pour fer letan. Mon swete nou annan en lot progranm pli tar pour nou get sa size, akoz i en size enteresan. E drog, parey nou dir, i en lalit kontinyel. Alors, mersi bokou pour fer letan pour vin koz lo sa size. Mon ti a kontan remersye ou osi pour envit nou Minister Lasante pour dir de trwa pti parol lo sa size. Mon pa ti pe realize ki letan in pas sitan vit koumsa. Mersi bokou, i en plezir toultan pour koz avek ou e avek Tet a Tet. Mersi. Mersi. E vwala, nou ava dir orevwar pour ozordi, me byensir nou ava donn randevou dan ankor en semenn pour en lot size. Alors, fer sir ou gard sa randevou. Ziska laprosenn fwa, bonn kontinyasyon lo SBC.